Yorùbá pẹ̀lú òwe. Yorùbá ní ọmọ ẹni ò ní ṣèdí bẹ̀bẹ̀ rẹ̀ ká múlẹ̀kẹ̀ sídìí ọmọ ẹlòmíràn. Nígbà tí Sunday Igboho tó ṣèdí bẹ̀bẹ̀ rẹ̀ ṣe bá wa múlẹ̀kẹ̀ àmúlọ sídìí ọmọ ẹlòmíràn. Nígbà tí Yorùbá jìyà ta ni Yorùbá rí. Nígbà tí Sunday Igboho tó ń jà fún Yorùbá ṣe bá wa Yorùbá náà là ń tápò ẹ̀ pé nǹkan tó ṣe ò dáa. Àwa Yorùbá la fẹ́ kí Sunday Igboho kó jà fún Yorùbá. Ó wá dìgbà tẹ́ ẹ ní ìdìbò báyìí ẹ wá ń pòwe rádaràda pé ọmọ Yorùbá káṣẹ wa lọ́kàn. Ọmọ Yorùbá kankan ò ṣe wa lẹ́kan. Yorùbá àwa la dàlú èrú. Nàìjíríà bá ti dájú báyìí lọ ṣùgbọ́n àwa Yorùbá ló dàbí èrú. Àwa máa fi Nàìjíríà lẹ̀ fún yín. À ń lọ sí Yorùbá nation. Ọlọ́run á gbé wa débẹ̀. Oko kì í jẹ́ ọmọ àti bàbá kó máa lálàá òní Yorùbá tá a máa sọ fún yín torí pé